Tere, lugupeetud kolleegid! No. Ma alustaksin jutuga, mida räägiti Euroopa Allergoloogia ja Immunoloogia Ühingu koosolekul, mis toimus 2 aastat tagasi. Ja see oli lugu Iirima koolitüdrukust, kes raske pähkliallergiaga väljas süües sai anafülaksia ja kõrval asuvast apteegist talle ei müüdud epipenni, sellepärast, et tal polnud retsepti. Ja arstipunkt oli ka seal kõrval, ta suunati sinna edasi, aga laps teel arstipunkti tänaval kukkus kokku ja suri. Ja kuna see kõik juhtus nii avalikult, siis tõesti mitte ainult Iirimaal, aga siis Euroopa Allergoloogia ja Immunoloogia Ühinguni ulatus see diskussioon, kas, kes ja kuidas võiks ja peaks anafülaksiat ära tundma ja käituma. Ja teine lugu, nagu me mäletame, meie oma Eestimaalt eelmisel suvel sai päästja herilaselt surmavalt nõelata. Nii et tegelikult kuigi allergia puhul vahest tundub, et need nii-öelda ise diagnoositud allergiad on tekitanud sellise turvalise tunde, et oh, olen natuke allergiline, et tegelikult allergia võib olla väga ohtlik ja elule ohtlik. Ja tegelikult allergia puhul see, mis juhtub, on see, et saavad kokku allergeen ja inimene ja mis tekib või milline reaktsioon tekib, see tegelikult sõltub sellest, milline on allergeen, kui palju teda on ja kui allergiline on see inimene ja milline on tema foon ja milline on see nii-öelda selle päeva tema õnnetegur. Ja tekida võib tõesti ka ainult natukene kublalist löövet, anafülaksia või ka anafülaktiline šokk. Ja olgem ausad, et tegelikult sellise tavainimese teadvuses anafülaksia tähendab tegelikult midagi sellist, nagu filmis on, et inimest tabab allergeen, siis ta kukub ristseeliti maha, on teadvuseta ja siis on anafülaksia. Aga et tegelikult ju nii ei ole. Anafülaksias inimene, nagu ka see Iirima koolitüdruk, ta võib rahulikult kõndida ringi ja omada lihtsalt sümptome mitme organsüsteemi poolt. Ja kui see šokk tekib, siis see võib olla tõesti selline väga kiire, rapiidne ja ohtlik. Anafülaksial ei ole väga head definitsiooni, aga isenesest tähendab ta seda, et hetkedega, minutite ja tundidega tekib eluohtlik allergiline reaktsioon mitme organsüsteemi poolt. Enamus sellest loengust põhinebki siis Euroopa Allergoloogia ja Immunoloogia Ühingu poolt 2 aastat tagasi välja antud juhistel, aga osa asju on sealt on vanas juhises isegi paremini, nii et natukene ma räägin sellest ka ja muud allikad juurde. Teine asi, mida sõltuvalt sellest, et definitsiooni natukene kasutatakse erinevalt, on ka anafülaksia esinemissageduse kohta väga raske midagi väga ühest öelda, sest neid numbreid, mida antakse, need erinevad mitmekümnekordselt. Ja tõenäoliselt see sõltubki sellest, kas ja kui rasked juhud sinna sisse haaratakse sellesse lugemisse. Selge on see, et lastel on anafülaksiat sagedamini, kuna neil on ka toiduallergiat sagedamini. Ja teine asi, mis on selge, on see, et ajas anafülaksia sageneb. Ja seda tõenäoliselt ühest küljest sellepärast, et allergiahaigused sagenevad ja koos sellega anafülaksia, aga teisest küljest tõenäoliselt ka sellepärast, et arstkond tunneb seda järjest paremini ära seda situatsiooni. Anafülaksia ei ole väga harv, elu jooksul võib üks inimene vähemalt 300 sellist asja kogeda. Õnneks vaatamata neile näidetele, millest ma alustasin, enamustel inimestel see ei ole surmav, aga see tegelikult on võimalik. Anafülaksial on 3 sellist suurt põhipõhjust. Toit, ravimid ja kiletiivaliste putukate herilaste mesilaste hammustused.
Ja tegelikult nii hästi, kui seda diagnostikat ka teha, alati jääb mingi protsent juhtudest, mille põhjus jääbki teadmatu või ebaselgeks ehk idiopaatiliseks. Ma arvan, et see on täpselt õige auditoorium rääkida sellest, et mida me teame oma Eesti kohta, ja anafülaksia on probleem, kus tegelikult me Eesti laste kohta teame täitsa palju. Meil on olemas Tartu kolleegide uuring ja meil on olemas ka Põhja-Eesti andmed ja nii nagu ka eelneval slaidil näidatud, tõesti toiduallergia on kõige sagedasem. Huvitav on see, et Lõuna-Eesti lastel on putukallergiat oluliselt rohkem. Toiduallergeenidest pähklid, kala- ja mereannid on täiskasvanud inimese põhilised anafülaksia tekitajad. Lastel piim, muna, nisu, pähklid, kala. Ka need samad klassikalised toiduallergeenid. Aga mida öeldakse, et viimastel aastatel eriti just selle piimaallergia põhjustatud anafülaksiate hulk tõuseb ja seda tegelikult ka need kaks graafikut siin ilusti näitavad. Ja kui rääkida meie Eesti lastest, siis tõesti pähklid on ka meie lastel kõige sagedasem allergeen, aga huvitaval kombel jälle Põhja-Eesti lastel number 2 on piim ja Lõuna-Eestis pigem number 1 on kala. Kui toidualleergireaktsioon tekib kuskil, enam, noh, öeldakse keskmiselt poole tunni jooksul on ta käes, siis putukallergia tegelikult on kiirem ja vähemalt 15 minutiga herilase ja mesilase hammustusele võib järgneda tugev reaktsioon. Ja ravimitest on ka sellist kolm põhigruppi, mis anafülaksiat põhiliselt põhjustavad. Antibiootikumidest enne kõike penitsiliini rearohud, mittespetsiifilised põletikuvastased vahendid ja neuromuskulaarsed anestesiise ravimid. Verepreparaadid, immuunravipreparaadid ja ka vahendid, mis tegelikult ei ole ju ravimid, lateks, kontrastained ja nii edasi on võimalikud. Ja siit jälle niimoodi protsentuaalselt kindlasti antibiootikumid siis üks sagedasemaid. Et kui see oli nüüd selle allergeeni kohta, siis teine osa on ikkagi see inimene, kes reageerib. Ja tõesti oluline on see, kas ja millised kroonilised haigused temal on, näiteks astma, eriti kontrollimata või raske astma anamneesis, ja mastocytoos on haigused, mis võivad, kui see inimene saab anafülaksia, siis see anafülaksia võib kulgeda raskemalt. Ja inimese vanus, sugu, hetke stressiseisund, ka see, kas ta on hetkel ägedalt haige, kõik sellised asjad võivad mõjutada reaktsiooni või mõjuda reaktsiooni raskendavalt. Samamoodi füüsiline koormus ja alkohol ja lastel ka need nii-öelda pseudoallergeenid võivad reaktsiooni raskendada. Uues juhises enam ei ole, aga vanas on ära toodud need anafülaksia raskusastmed ja tõesti need haigusnähud võivad avalduda erinevas raskusastmes. Ja tegelikult see määratakse siis selle kõige rohkem haaratud organsüsteemi järgi. Kõige enam reeglina on haaratud nahk ja limaskestad, aga ka mitte 100%. Võib olla anafülaksiat, mille puhul nahanähte ei ole üldse. Ja need reeglina on ohtlikud ja ka rasked ära tunda. Ja klassikaliselt küll urtikaaria, aga tõesti ka üldine sügelus, nahapunetus, angioteem, silmade, huulte, suu, keele, uvula, tursena, kõik on võimalikud. Eriti lastel on järgmine organsüsteem, mis haaratud saab hingamisteed ja jälle, see võib olla erinev. Võib olla vesine nohu ja aevastamine, võivad olla päris tugevad laryngospasmi tunnused, võib olla raske astmahoog või astmahoog erinevas raskusastmes. Seedetrakti poolt iiveldus, oksendamine, kramplik kõhuvalu, ka kõhulahtisus ja kardiovaskulaarsüsteem on siis
pigem haaratud või sagedamini haaratud täiskasvanutel ja tahükardia selline kergem avaldus, aga tõesti vererõhu langus ja sellega kaasnud kollapse šokk on tõesti ohtlikud situatsioonid. Ja laste puhul kindlasti peab arvestama siis vanuselisi vererõhu norme. Närvisüsteemi poolt loidus rahutus, aga need inimesed kirjeldavad sellist tõsist surmahirmu või tõsist paanikat ja tõesti neid sellised päris teadvusetusega juhte õnneks on siiski väiksem osa anafülaksetest. Nende nähtude põhjal on selles samas juhises siis paika pandud või välja käidud anafülakse diagnoosi kriteeriumid, mis öeldakse on päris hea tundlikkuse ja spetsiifilisusega ja siin peab olema täidetud üks kolmest situatsioonist. Kui me allergeenist eriti midagi ei tea, aga sümptomid algavad äkki ja inimesel tekivad naha ja limaskestade nähud koos kas respiratoorsete kaebuste või vererõhu langusega, peaks mõte minema anafülaksele. Teine variant, see klassikaline kahe või enam organsüsteemi haaratus, mis tekib äkki, kui inimesel on kontakt arvatava allergeeniga. Ja kolmas situatsioon, kui inimesel on teada kindel allergeen, ta on sellele varem reageerinud ja eriti ravimitega näiteks tal ei teki mitte midagi muud kui vererõhu langus, siis ka see on anafülaksia. Anafülaksia on kliiniline diagnoos, seal ei ole tegelikult ühtegi diagnostilist testi, aga mis võib meid natukene aidata, on tryptaasi määramine selles ägedus perioodis esimese 4 tunni jooksul. See on bioloogiliselt aktiivne mediaator, mis vabaneb nuumrakkudest reaktsiooni käigus ja ta on stabiilsem kui histamiin. Kui histamiini ei saa määrata sellepärast, et ta kaob praktiliselt kohe või 15 minutiga, siis tryptaas selles osas on püsiva. Ainus häda on see, et ta ei ole spetsiifiline. Kui ta on tõusnud, siis ta aitab diagnostikale kaasa. Kui ta ei ole tõusnud, siis see ei välista anafülaksiat. Ja anafülaksia ravi esimene nurgakivi on adrenaliin intramuskulaarselt reielihasesse. Ja seda võib manustada süstlaga või tavavariandis, aga patsientidele, kes on varem anafülaksiat kogenud, on välja kirjutatud ka autoinjektorid või epipenid, mida tõesti on siis lihtne kasutada. Miks intramuskulaarselt? Sellepärast, et ravim imendub sealt kiiremini ja paremini kui subkutaanselt ja samas on seda teha kordi lihtsam, kiirem ja ohutum kui intravenoosselt. Ja miks reie lihasesse? See lihtsalt on kõige suurem lihas, kus jälle see imendumine on kõige suurem. Kõik need juhised rõhutavad, et kui on kahtlus anafülaksiale, et siis inimene peaks saama adrenaliini kohe. Ja kui täpselt ei tea, kas on urtikaaria või juba on anafülaksia, siis pigem teha ravimit. Sest ägeda allergilise urtikaariaga, mis kiirelt süveneb, on adrenaliini lubatud teha, aga selle tegemata jätmisega või adrenaliini hilinemisega tegelikult seostuvad enamus just neid halvasti lõppenud või halva lõppega juhte. Kui esimene doos ei toimi, peaks tegema 5 minuti pärast teise doosi, kui see ka ei toimi, on näidustatud intraviroosne ravi ja intensiivravi osakonnas. Adrenaliini inhaleerimine ei asenda intramuskulaarset adrenaliini, et seda võib teha lisaks, kui inimesel on laryngospasm. Ja tegelikult ütlevad juhised ka seda, et kui inimesel on anafülaksia, siis adrenaliinile vastunäidustusi, absoluutseid vastunäidustusi ei ole. On kliinilised situatsioonid, südamehaigused ja teatud ravimite kasutamine, mis võivad kõrvaltoimete riski tõsta, aga see kindlasti ei peaks kaaluma üles seda, et ravim jääb saamata. Ja hea asi on see, et adrenaliin tõesti toimib kõigile anafülaksia sümptomitele läbi erinevate retseptorite, mõjutades siis nii veresoonte toonust, südame kontraktsioonivõimet kui ka beta-2 retseptoreid bronhides.
Ravi teine samm siia alla kuulub ka see, et kutsu abi, üksi on kindlasti raske selles situatsioonis, on siis see toetav ravi selles suhtes, et patsient võiks olla õiges asendis hingamisraskuse korral istudes, hemodünaamika häirete korral lamades, aga et järsud liigutused võivad seisundit halvendada. Hapnik kõigile ja vedelik ravi siis kardiovaskulaarsete nähtudega kindlasti näidustatud, astmanähtudega salbutamool. Ja need tegelikult kõige populaarsemad ravimid on jäetud samuks kolm. Ehk siis antihistamiinikumid ja glükokortikoidid. Ja juhis ütleme, et antihistamiinikumide põhitoime on naha nähtudele. Neid võib manustada suu kaudu või intravenoosselt sõltuvalt patsiendi seisundist. Ja tegelikult nii Ameerika kui need see vanem Euroopa juhis ütlevad, et intravenooselt kasutamiseks aeglaselt süstituna on difenüülhüdramiin, ehk see vana dimetrool, üks täiesti aktsepteeritud variant. Kortikosteroidide põhiülesanne on ennetada anafülaksiat teist lainet või seda teist faasi ja ravida siis respiratoorseid sümptomeid. Siin see sama juhis ka skeemina, mida ma ei eeldagi, et saab punktaaval läbi võtta. Ja siin siis päris elu selles suhtes, et vaatamata sellele, et need juhiste soovitused kehtivad ju ka, või noh, need adrenaliini manustamine ja kõik see on ka vanematest juhistest ju kogu aeg teada, siis tegelikult ikkagi, kui vaadatakse päris elu, siis öeldakse, et anafülaksia puhul tõenäoliselt on tegu nii aladiagnoosimise, haiguse alahindamise kui ka alaravimisega, et adrenaliini kasutamist võiks olla rohkem. Ja tõenäoliselt see, mis on päästnud, on see, et tõesti mõnikord anafülaksia võib ka ise paraneda, aga seda ootama jääda või sellele lootma jääda on selline väga riski business. Ja kogemuslikult võib öelda, et meie majas tundub küll, et ma ei tea, võib-olla lihtsalt on juhtunud nii, aga viimasel ajal need haiged on olnud raskemad. Ja maksimum on olnud laps sai 11 tundi intravenooset adrenaliini. Kui inimesel on olnud anafülaksia, siis ta peaks olema meditsiini jälgimise all, vähemalt siis 6-8 tundi, aga tegelikult vähemalt kardiovaskulaarsete nähtudega ööpäev. Ja seda just nimelt sellepärast, et seal võib tulla neid järgmisi laineid. Kui inimene saab koju, siis tegelikult lastel me püüame küll juba kohe peale seda ägedat episoodi selgitada võimalikud põhjused ja riskifaktorid ja tagada, et reaktsiooni kordumisel oleks olemas kodune esmaabi või autoinjektor ja et oleks olemas ka aeg, kuna siis tulla tagasi allergoloogi kontrollile. Ja tegelikult see, et kõik anafülakse läbi teinud patsiendid peaksid jõudma allergoloogile, see on oluline. Ja anafülakse ravi selles suhtes ei lõppenud selle hoo lõppemisega, et tegelikult väga oluline osa on see põhjuste leidmine ja võimalusel ka vältimine, et ennetada uusi reaktsioone ja et kui see uus reaktsioon tekib, inimene oskaks seda ise ära tunda ja no, õieti tegutseda ja abi kutsuda. Ja kokkuvõttes anafülaksia on potentsiaalselt eluohtlik situatsioon või haigus, mille esmane ravi on adrenaliini intramuskulaarne manustamine ja need inimesed, kellel varem on olnud anafülaksia, peaksid omama autoinjektorit ja seda ka tõesti kaasas kandma ja vajadusel kasutama. Ja lõpetuseks see pilt siin, see ei ole lihtsalt pusa, see on tegelikult karu pesa ja kui järgi mõelda, siis tegelikult anafülaksias ka seal mõned sellised ühisjooned on, et situatsioon on sama. Kõigepealt peaks ära tundma, kus sa oled või mis see on ja siis võimalikult kiirelt ja adekvaatselt reageerima.
aga jõudu meile selleks kõigile ja aitäh kuulamast! Suur tänu ettekandjale! Nüüd on võimalik esitada ka mõned küsimused. Kui kellelgi on midagi meeles, mida tahaks spetsialisti käest küsida. Kuna salist küsimust üles, ma küsin siit ise, et oskad sa öelda, millal peaks peale anafülaktilist reaktsiooni, kui kiiresti peab patsiendi suunama allergoloogi vastuvõtule? Kas ta peab seda kohe saama või võib seda natukene hiljem teha? Ideaalne aeg tegelikult analüüside tegemiseks on 4-6 nädalat peale reaktsiooni. Et ma ütlen ausalt, et me lastel küll teeme ka seda, et kui nad on haiglas, neil on kanüül, me võtame analüüsid kohe ja reeglina toimib see ka, aga me ikkagi kutsume nad tagasi. Aga tegelikult kohe peale reaktsiooni võivad need antikehad olla nii öelda ära kasutatud või ära kulunud. Ja sellepärast see ideaalne aeg on ja, üks kuu ja natukene rohkem peale anafülaksiat.